Da·o angni nie donggipa ma·gipa pagiparang aro jojongrang. Ia inde natural gita aro Govt of Meghalaya Agriculture gita bijakrangko ge·etako na·song nikenga. Aro first-ode na·song indake kitchen garden tariemung ge·ani ja·manosa na·simangna Agriculture Department block-ni gita aro dingtang dingtangni mande ibaimungba na·simangna iachi training on·gen. Aro ia training-o na·simangna maikai bijakrangko ge·na nanga, maikai ge·ode bijakrang namgen, aro mai asalko on·ode bijakrang namgen, uarangkoba na·simangna talate aro rongtale skigen. Uni gimin, chinga skang iarangko ka·e officer-rangko aro block-ni manderangko mesokna nanga. Uni ja·manosa ia dake tariosa ja·mano na·simangna net aro bichil aro tangka paisarangba sokaigenok. Uni gimin ma·gipa pagiparang aro jojongrang, na·simang ma·sirabo je bajalni bijakde ia bajalni samrang donga. Uni gimin ua bajalni sam dongani gimin an·chingrang uako jakkalemungba bemal ong·enga. Aro ia natural gita tarie an·tang ge·ode, an·tangni tariani asalkosa on·aigenba, uni gimin bemalba ong·ja. Da·o angni video iachinan bon·ataha, pulakon mitela.